Bhagawan Soma Nirasida. Beli, beli Raja Pala. Nembang titiang nimbalin ngepuya ki cening. Riantukan saang titiangé di paon melah dué. Keng sing ulian sing ada saang, nyanan kaseduk-seduk lantas ya ini. Sing ada dedaaran, sing terbang tiang ini. Bang, yuk, yuk, tiang ini. Nah, ini. Kén sulah sing Idéwa di lautan, tapi né jani Idéwa ngempuya ki cening Durma. Depang beli lakar luas ka tengah alas. Ngalihang Idéwa sang kalangkung nyakat iba ngaénang ya cening dedaaran. Durus majalan. Wah, sepi kang greget. Yén ana tangi sing lare. Duh, cening. Durma pianak mémé sayang. Yén monité bagus. Kadi rasa seduk ya mémé, ilang seduk mémé, yén suba maan ngempuan aku. Misi ngencehin pada. Né jani belus panganggoan ceningé. Dija kal ngalih panganggo prasida. Né dija ya bapa ngintip. Bapa, bapa ngintip nang tingalin tiang ngajak ya cening Durma. Tiang lakar ngumah panganggoan ya cening. Sawiréh telah suba panganggoan ya cening. Menyi turin belus bapa. Banggiang titiang pamekelin luh, banggiang titiang. Titiang saking wau lekad dadi pragina, pragat dados bapan Durma. Ngantos mangkin legendaris bapan Durma titiang tuh. Ya, aduh. Nah, lautang-lautang bapa ajak ya cening. Tiang kal ngumahin panganggoan, nggih, nggih, banggiang titiang Ratu. Aduh. Ya suba manungku ya itu. Ya ilang seduk. Wantian wus pascat sira kén Sulasih. Pangresik ikanang busanan sira dua. Nah, dini lakar jemuh panganggoan cening malu. Sawiréh dini banteng ainé. Wantian mawas sira di kahanan sira dua. Nah, Bapa ngintip, sawiréh tiang suba berangkat, mesain panganggoan cening, nah, maénang, maénang cening, bangkiang tiang balik Bapa. Nika bangkiang taén cening malu, lan tuktuk pajalan tiang nika pondok. Inggih, bangkiang titiang sareng pamekelin luh. Lalu kéné suba jeg main batis, ling mala lekad dadi Bapak Durga kayang jani batis pait dadi. Lenakada méh sampun asta yusanira si Durma. Mapekik gri rupanira. Wantian ana bédané lu paling ada. Ah, né majanji ngayanang lelayangan mai malu. Cén lelayangan kaé. Antos né, antos né. Pekak megang né. Nah, né lelayangan né. Buat cening nunjuk ditu. Jani pekak dini nyantang tali né. Duh, duh, duh. Tingalin, tingalin. Méh sajan, mula dueg pekak énak tiang lelayangan, Kak. Duh, duh, duh. Wih, onto lemuk lelayangan. Bang kéngkén, wih. Kak, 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 langsung. Pekak lelayangané kadi dia. Sebab pekak lelima main lelayangan. Nah, jani cening nyantangin taliné. Pekak nunjukin. Nah, yang sebab itu, lautang, Kak. Belahang taliné malu. Antosang anginé, Bang. Bang, sak luwuk aris teka anginé. Baru kedit kan taliné. Masa déwék, Kak. Boh, bes kekeh, nih. Lagak, lagak, boh, belum, nih. Kena, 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 kena. Iya, iya. Aduh. Lo, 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 lo. Oh. Lahang, lahang, taliné, nih, lahang, lahang. Pengabut kan di layangan sendiri. Aduh. Singaré, Kak. Oh, oh, oh. Oh, nyerasap, nyerasap di abur ini. Wantian bagi kerituan sira Durma. Wantian ada dali bosir adolanan sedaking tawang tenana wengi. Nah, ulurin ini, ulurin, ulurin. Ulurin, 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 pangabut, pangabut, pangabut. Wajib. Iya, ngelok, ngelok. Oleh wau sama kano katian bawa suken sulam. Oleh apan wae bener ring pangkalo. Aduh, cening, cening, cening. Durma kéné, wong. Cening. Nang tingalin mémé, cening. Tingalin mémé. Né suba tajeng surya, kanggoang monto cening malelayangan malu. Lan jani ka pondok madaar malu pang sing kaseduk-seduk lantas cening dini ada malelayangan. Yén suba kéné wa, linggihné kéné raré angoné, I Déwa lakar sakit kagina. Sawiréh teges raré angon, raré cara raosé jani mengembara, angoan punika pikiran. Pikiran selalu mengembara, né madan raré angoan cening. Nah, serahang lelayangan ceningé, I Pekak malu ngintip. Aduh, bagiang titiang bekelé alit. Mrika né, iring bekelé. Luh dumun biang ratu, ajak dumun. Nah, mai cening, duduk pajalan mémé. Masa déwék titiang. Oh. Jani galah ké man malalayang. Aduh, semut api, Bro. Udah tiban sing man malalayang. Ulian amah Covid layangan. Aduh, jani né. Timbang layang cening jani. Nah, kembus tadi malu. Lah, galah jani malalayang. Berdua lima dengan layang jani malu. Ah, keturunan malu turun. Alah, alah, biar pekat nih. Aduh. Gedé gue yang kali ini. Nah, kan mulih saya nang layang. Aduh. Nah. Ya, aduh. Lén batis suba kesemutan. Aduh, tinjo ya lelayangan. Watian mangké kawarnanan ri lampah Sina Durma. Wah, teken-teken sulasih piparaya agenu rasa bau rasa. Riapan wus wanamaya i pangadakaryan kala kala. Sira piparaya wangsul maritanan kakineran. Iya temar pikanyan iya agenu rasa bau rasa. Cening Durma pianak mémé sayang, len dini malu mablimbangan ngajak mémé. Sesubané lantas I Déwa suud madaar. Né jani ada, ada das lakar tuturang mémé ngajak I Déwa. Pajalan mémé ki malu ngajak bapané Déwa. Mémé masemaya, yén suba ada I Déwa. Kala ditu lantas, mémé lakar ngalih anak buka. Beli, beli Raja Pala. Né mangkin sampun galah, galah titiang jagi mawali ka mrika ka kaineran. Santukanipun cening Durma sampun mayusa putus tiban. Ten prasida malih titiang mungelang, mungelang galah titiang jagi mawali, tunas titiang busanan. Jagi mawali mrika kake. Dadi, yén mula sing dadi kucingan beli buin, galah adina lakar mawali kema ngungsi Indraloka. Nah, pin kudiang kéngkén. Né mula beli ngelah pelih. Masemaya ngajak I Déwa. Ritatkala ada cening Durma pas. Kala ditu beli lakar nyadia ngawaliang panganggo adina. Kéwala antuk jani beli lakar nyemak. Cening Durma pianak mémé sayang. Yén alih mémé keneh mémé. Sing las-lalis. Ngalih anaké buka Déwa Cening. Kurma saya. Pengantungan jiwa permana. Mula ngiring pedoman hidup ceningé dini. Sampun tiang tilar. Sira nglantingang titiang, itih titiang tetimbang. Nah, né ada bapané Déwané. Bapané Déwané serahang mémé anggané Déwané. Ditu I Déwa ngidih timbang wirasa. Kénkén iraga nyalang nang kauripan dini di merga. Kéto. Dadi, kén sulasih Déwa. Mémé, mémé, gemah, gemah, gemah. Élingang, élingang. Cutet di cening mangkin serahang titiang ring angkati. Sapunapi jantung beli ngupamira ring cening. Kapungkuran mangda dadosipun jatma maguna. Nénten dados pangresek bumi, nénten dados pakéweh jagat, mangda dados tetuladan ring jagat. Nah, Adi, kén sulasih I Déwa. Sesidan-sidan ban beli ngempuang ia i cening. Dumadak sida ban beli lakar nitinin buat tata titining iraga dadi manusa. Kéwala Déwa, engsap ngrastiti ling kali titiang ling dina loka. Dumadak pait getih ia i cening, nutugang tuuh ia i cening widyada kala. Inggih, yén kénten titiang, rahinané mangkin jagi nglungsur mapamit. Aduh, cening. Cening Durma. Cutet. Rahinané jani, mémé lakar ngalih anaké buka Déwa. Bisa ngragané Déwané manyama braya. Tetuleg tekén anak da pada ngiriati. Ilangan keneh parikosa, ilangan keneh bramatya. Bregedegane ilangan. Da pesan pati nyalanang raja pisuna. Kénkén beli Déwa maparilaksana, pamidang ngetus keneh anak, ditu brayane lakar satinut tekén Déwa. Mémé. Suba titiang nunas ring mémé. Yén dados tunas, sampunang, sampunang ngalih titiang. Titiang nunas ring mémé pawénten. Tunasang titiang pangajah-ajah paon. Ori wau sama kado katian dan kasihan sira keculan. Iya tetemuyar kusir mari panang di dalam diri. Mémé. Sampunang titiang malih. Titiang sareng mémé. Suwun, suwun I Déwa bening. Pati jangel, pati jangel, pajalan méméné ngungsi ka Indraloka. Yén alih mémé keneh méméné sing buinan, sing buinan nyan kasida ngalahkin anak buka Déwa. Belah-belah I Déwa juga. Mémé ngalih anak buka Déwa. Kuat ya, berat mati, kuat ini. Ya. Né mara Ida tusing ningeh satua anak tua. Yén monto té das mémén ceningé nuturang anggan cening, déwék cening. Pang sing pati kaplug, pati-pati catul, las carya pajalan mémén ceningé kema ngungsi. Bapa, sampunang titiang obah, Bapa. Tusing titiang mapasahan ajak mémé. Nah, cening. Bapa pedih sing ja ulian brahmatya, sing ja ulian gedeg. Nurahana satia mangluihing satianing adanaya. Sing ada luihing kapitresnan reramané kula tekén pianak. Mungkin ja orang luih tresnan bapa tekén mémén ceningé, nu tresnan bapané luihan tekén. Tumahawinan jani ada lakar satuang bapa kapining cening. Pedasang pesan madingehang satuang bapa. Riwawuk sama kano kantian yété. Sira Raja Palembang kuang jalan. Cai Durma. Pianak bapa paling wayah. Tumbuh dadi kasisi. Katinggalan biang. Jumah cening apang melah bapa luas nangun kerti. Guna alas pakidapan bapa mati. Durma anak pianak bapa sayang. Da pesan uli jani Ki Déwa nganulame ngajak-ngajak paukudan bapa. Sawiréh jani subaning déwasa, pajalan mémén ceningé anggon bapa petudik, anggon bapa sukat, anggon bapa gegulah siku-siku, nepasin subaning déwasa. Cutet rahinané jani bapa lakar ngrastitiang pajalan ceningé, uli di tengah alasé masedana nangun yoga semati. Kéwala ada pabesen bapa di kapining cening. Ada né madan Tri Kaya Parisuda. Manacika melahang I Déwa mapapineh. Kénkén I Déwa sacara raosé jani mapineh tepeng sing nganggon kirata basa, sastra aud-audan, kénkén I Déwa pang mapapineh nganggon sains, nganggon teologi, nganggon referensi, pang jelas tutur satuan I Déwané. Legalitas pang jelas. Pang sing ulah ngacuh I Déwa mapapineh. Ada né madan wacika ayu ujar ahala. Aywa ujar apergas, aywa ujar pisuna. Da I Déwa ngraos kasar, da I Déwa ngraos raja pisuna. Kénkén I Déwa pangidang ngraos nyunyur manis semu semitané pangidang ngetus keneh. Bu, lagin apa? Sesuunan itu prama parilaksana patut lagi. Ada song baduda sandang masih ijinin titi, yadiastun cenik song badudané, pang boyan I Déwa majalan ka Dengklok. Swadarmané kingetang, adung ngajak kabisané. Pangus, pantes, pangit. Yén awak bé mani kagugu lantas I Déwa di guminé dadi pejabat, ngisiang lantas I Déwa jabatan ingetang. Tupoksi ya ingetang. Dengsak kén tupoksi. Tugas pokok sehari-hari. Né cén mula tongos raga lekad. Né cén raga magaé matetulung. Pang sing utang gaé jumah nyemak gaé anak lén. Ingetang pabesen bapa. Pang sing yén I Déwa kena ucap para, bapa sirep-sirep, bapa mayoga, maan lampit ngraos né boya-boya. Né sandang plaja. Dosané Déwa nyutetang awak, nyutetang pepineh lakar ngalih sawitra. Cara raos i jani, jangan sekali-kali membatasi diri untuk bergaul dengan siapapun. Kéwala koreksi. Né cén sandang anggon, né cén sing sandang anggon, makejang duduk malu ka jumah mara pilih, pilah, palehan. Tuh, pabesen bapa kéné. Dumoga ja sida lantas cenik kagugu di guminé né madan manyama braya. Né cén madan manyama. Pang kénkén keneh I Déwané ritatkala madaar ngajeng bareng-bareng. Liang keneh I Déwa. Kala ngajeng bareng-bareng, to madan manyama. Braya disubané lantas I Déwa cudik tusing nyidang magarapan. Pang nu masih kenehé kénkén dugas ngajeng bareng-barengé, pang kéto nu kenehé, to mara madan salunglung sebaya seantaka. Né sandang plaja, pang sing apung yén bapa sai ngraosang Wasudewa Kutumbakam. Ketika engkau menyebut aku dewa, engkaulah dewa yang sebenar. Tat twam asi. Nyama braya né plaja tekekan. Itu pabesen bapa né. Jani lakar bapa ngalih nanas ka buka I Déwa, lakar nanggung yoga semati. Seiring titiang sesidan-sidan. Nah, melah-melah I Déwa jumah, bapa lakar ngalih nanas ka buka I Déwa. Wadya tumilar sira, Raja Bala. Wadyanana kawelentikaning warta. Karengga di sira mapatih parikanang sila parandirané. Iya kemarmi tadian sira mapatih tumutun bawas rikanane. Warta iya dahana marikanang. Swapatih sadia. Né mirip ya i cening Durma. Buka satuané ané tinget i déwék di karang kepatihan. Mula bagus ya cening, aduh, jani kal bahagia. Waduh, nanak cening Durma. Nang, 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 bangun, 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 cening bangun, né paman, paman. Aduh, aduh. Ampura sikian titiang, sabasira dados nembé nedunin sikian titiang di kiring jaba. Maman sing ada leh, mula pengapé ke dini di sini. Sawiréh maman ningeh orta, cening katilar baan mémé kalawan bapa, jani maman lakar ngajak anak buka I Déwa, kema ka karang kepatihan, lan ditu séhang panganggo ceningé. I subané masilur panganggo, lan ngajak maman mamarekan ditu di puri ring Ida Sang Nata. Ratu Gusti Patih. Indik pasawaican Palungguh Gusti ring Siwa Dwaran titiang niki katitiang. Suksma Ratu Gusti, titiang sahédé ring sabeh panganggo. Dah, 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 dah. Yén suba kéto, jalan tutup, tutup pajalanan. Titiang masih déwék Ratu Gusti Patih. Watian lumaku sira mapatih, ini ring adi sira Durma. Lepas lapake. Sakti, sakti, sakti. Oh. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi persembahan sendra dari Raja Pala, Keris Legong Lansia Warga Santi pada malam hari ini. Dan begitu juga menutup rangkaian kegiatan gelaran pada malam hari ini, yang juga akan tampil pada malam hari ini, Legong Nagasari, alumni Universitas Warmadewa Denpasar. Untuk itu, sebagai penutup, izinkan kami mengundang seluruh seniman yang tampil pada malam hari ini untuk turut serta berfoto bersama di tengah panggung, dan juga para penabuh, kami persilakan untuk dapat berkumpul di tengah panggung.